kwmai thangkha, nokhang kirimani jora kwrwi tabuk. Aboni bagwi tinini o message no aswk sirwnani muchungo. O Tripura ha-o 70 years wngkha without nation leader, people perish. Dophani ojma kwrwi hinkhe, dophani leader kwrwi hinkhe, people, tamo jonota ba am jonota komorwi si thapla chai si ma thango. 70 years chini dophani leader kwrwi, political leader na bai maya, lekha bai maya, kintu jatini leader kwrwi ni bang tini o jatini durdosa. Vote phaiphro vote sangnai. Vote phaiphro vote sangnai, kintu chini dophano safe security khaimala. 70 bosor rajniti chwng swlai laikha, MLA laikha, montri laikha, joto laikha. Kintu khoroksa jatino chwng tak jora twi safe security guarantee rwi manya kho. Aboni bagwi thansa, thansa, thansa joto naio. Yes, thansa nango. Tiprasa chwng thansa, kha baksa. Abono chini naharmung vision ideology. Aboni bagwino thansa bahai khe wngnai, kintu thansa wngjaknai kuno theory kwrwi. Thansa le joto sano thansa wngjaknai theory silaya. Tini oro thansa hwnwi phailai sao kha. Hai vote phai di, 1900 vote phailai di. Yang thangmanai da Animesh thangsa wano TNC sai. Yang thangsa wano INPT sai. Hai ble, bai khe thansa wngnai sadi. Wngya. Vote bai chwng tei thansa wngya. Sorkar thangwi birodhi party pro sorkar no haya hono. Nwng sorkar tong phuru nwng tamo khaikha sa? Tabuk sak bai sak haya holaijaknai nangya. Tabuk sak bai sak kwtha lagi samung khaijaknai si. Rajniti bai chwng thansa wngya, rajniti yakadi, joto tini bubagra o kokno saklai thung, rajniti yakadi, joto thansa wngwi phaidi, dophani bagwi choba khailainai. Aboni bagwi kubui kokno sanani kebo ta kiridi. Chini kok sanani odhikar khe bai ta sekjakdi. O Tripura ha kirimani bagwi no chwng kwmago. Jephru nini kirimani no yakarnai aphuru nwng kwplai wngnai. Chwng sikla jowan tabuk bachakha, chwng keboni kiriya, chwng kwplai wngnai wngnai. Last o nirokno kok thaisa simi no sai klangnai. Joto pal baksa ma hwnai. Kebo ta kiridi. Bangladeshi go back hwnwi ki kiri? Bangladeshi go back hwnwi ki kiri? Hadi Bangladeshi go back hwnwi joto khorang baksa hwnwi. Bangladeshi